Tere! Rohevälk alustab. Kui defineerida rohepööret kui protsessi, mille eesmärgiks on inimühiskonna heaolu säilitamine keskkonnaseisundit parandades või vähemalt säilitades, siis tasakaalu leidmine nende kahe pooluse vahel on nagu rohepöörde õnnestumise seisukohast vaatad kõige olulisem kriteerium. Teiseks, rohepöörde kui protsessi õnnestumise kriteeriumiks on kindlasti rohepesu tuvastamine ja selle tõrjumine või eemalhoidmine oma igapäevasest elust. Kui mingid nõndanimetatud rohetegevuse tulemusena keskkonnakasutus tegelikult suureneb, kulud või keskkonnakasutus siirdub ühest kohast teise või võetakse kasutusse materjale, tehnoloogiaid, mille puhul tegelikult taaskasutust isegi ei plaanita, siis suure tõenäosusega võib olla tegu rohepesuga. Rohepesu ei aita rohepööret ellu viia, rohepesu viib meid ühest kraavist teise. Ma olen täna rohepöörde jätkusuutlikkusest palunud mõtteid avaldama kaks oma valdkonna eksperti. Elina Vahi on audiitorfirma KPMG energiavaldkonna ekspert, kelle töö sisuks, igapäevaseks töö sisuks on ettevõtete ja klientide laiemalt siis jätkusuutlikkuse ja kliimaneutraalsuse kavade kokkupanek ja siis selliste strateegiate ja tegevuskavade elluviimisel toetamine ja Alar Valdman, kes on Keskkonnainvesteeringute Keskuse rohejalajälje projektijuht. Ja sinu töö sisuks, igapäevaseks töö sisuks on siis vabatahtliku CO2 korvamise süsteemi ülesehitamine ja selle toimimapanek. On see nii? Täpselt. Nüüd küsimuse juurde või teemade juurde, mida me täna siis arutame, eelkõige sellest tasakaalust lähtumalt. Et kas rohepöördel ja kliimaneutraalsusel, Elina, on selline üks selge ühine tee või tuleb siin ühes teises kompromisse leida ning loomulikult, kuidas tuvastada rohepesu? Ja, tere, aitäh kutsumast, et tõepoolest tegelen ärinõustamisega, et KPMG on tegelikult auditi ja ärinõustamise ettevõte. Ja kuidas siis teha vahet nendel erinevatel, nii palju erinevaid termineid on, et enam mitte keegi vist aru ei saa, mis midagi täpselt tähendab ja need terminoloogiad on ka meedias aeg-ajalt valesti kasutuses. Kui me räägime kliimaneutraalsusest, siis see on juba lõpp-punkt. See on juba, mille me oleme saavutanud. Mida üldse tähendab kliimaneutraalsus? Kliimaneutraalsus on saavutatud tulemus, kus inimühiskonna heide võrdub või on väiksem sellest, mida siis nii-öelda maailm maa tervikuna absorbeerida suudab. No just, et ökoloogiliselt ongi siis, et need heitgaasid, mis õhku paisatakse, see kogus, mille maa jõuab siduda, see on siis ökoloogiline tasakaal. Täna inimtegevuse mõjul seda tasakaalu enam ei ole, et inimtegevus mõjutab meie keskkonda. Me paiskame õhku rohkem ühendeid, kui meie maa jõuab neid siduda, et nüüd tuli ka välja see viimane IPCC kliimaraport, mis tõendab seda, me suudame juba modelleerida nii hästi neid kliimaandmeid, et 20 aasta pärast, kui globaalne õhutemperatuur inimtegevuse tagajärjel tõuseb 2–4 kraadi, siis me satume nagu totaalsesse ökoloogilisse kliimakatastroofi. Meil puudub ligipääs joogiveele, Eestis arvatavasti kaovad ära aastaajad, et see, kuidas me mõjutame maad, on nagu nii suure tagajärjega, mida hetkel võib-olla kõik ettevõtted ei teadvusta endale ja see ei ole ka äritegevuse eesmärk. Okei. Alar, kuidas sinu vaade on kliimaneutraalsusele, rohepöördele kui protsessile, kliimaneutraalsusele kui saavutatud mingisugusele tulemusele? Kas need omavahel üks-ühele ühtivad, tuleb siin mingisuguseid, kuidas ma ütlen, selgeid erisusi või ohtusid näha? Tere ka minu poolt, tänan kutsumast.
no minu vaade on ikkagi suht sama, et see kliimaneutraalsus on eesmärk, kuskil täpp horisondil ja see rohepööre on teekond sinna liikumiseks, aga kuna rohevälgu eesmärk on keeruline lihtsaks rääkida, siis ma toon siin mängu see sõltlase paralleeli, et mis võib-olla on lihtsalt mõistetav, et me oleme siin peale tööstusrevolutsiooni nafta ajastus, odava energia ajastus ja see tundub meile või on tundunud niisuguse positiivse sõltuvusena, et mis nagu annab meile hea tunde ja ei põhjusta mingeid tagajärgi. Et tänane olukord, see on niisugune petlik olnud, et nagu ikka iga sõltuvusega, et sõltuvuse algul ta tundubki niimoodi, siis hakkad seda teadvustama, mingeid ohte, eks ju, eitad, et minu arust suhteliselt hea võrdlus. Et vähemalt oma jaoks ma olen niimoodi nagu seda mõtestanud ja nüüd mis need ilmingud on, mis näitavad, et meil ikkagi ta ei ole nagu täiesti positiivne, et meil on siin mingid probleemid ja ma tooks 2 suurt aspekti välja, mida Elina juba mainis, ma olen täiesti nõus sellega, et seesama kliimaraport viimane, aga tegelikult juba ju 70-ndatest või Facebookist me võime leida juba 1800 lõpust teateid, kus nagu räägitakse, et kui New Yorgis nagu rohkem seda sütt kütta, et siis meil hakkab siin nagu soojem, et me teame seda ammu. Aga täna siis viimase raportiga nagu on siis see teaduslik konsensus nagu leidnud selle, nagu öelnud, et see on nagu teaduslik fakt. Et see on siis nagu, et me oleme nagu, ühiskond on suutnud võib-olla teadvustada, kuigi palju on siiamaani vastaseid ja kes ütlevad, et see on jama ja nii edasi. Ja teine aspekt võib-olla, mida ka ammu teatakse, et maa geoloogilisel ajaloo jooksul siin viimase 600 miljoni aasta jooksul on olnud 5 suurt massilist liikide väljasuremist. Et nüüd on siis ka juba 80-ndatest nagu teadlased on hakanud rääkima, kas me nüüd oleme käivitanud selle 6. Et siin ei ole veel täna seda teaduslikku konsensust, aga järjest enam me räägime sellest, et me oleme nagu niisuguse hullu protsessi käivitanud nagu. Fine, nõus sellega mõlemaga, mida te ütlesite, aga ikkagi rohepesu. Kuidas, võib-olla see on minu isiklik traagika ja nii-öelda sisetundmus, vale sisetundmus, aga ma ise näen nagu seda rohepesu nagu kõige suurema rohepöörde vaenlasena. Et kuidas seda ikkagi nagu tuvastada, et me justkui nagu ilusate ja positiivsete asjadega tegeledes tegelikult vastupidist eesmärki ei saavuta. Mis su retsept siin võiks olla? Rohepesu saab alguse siis sellest, eks ju, et me midagi ei teadvusta endale, mis on selle tegelik tagajärg, mis on see põhjus seal taga. Aga kuidas selleni jõuda, ongi see, et ma nüüd lähtun ettevõtte seisukohalt. Ettevõte peab siis hakkama täna juba praegu kaardistama oma ökoloogilist jalajälge, see hõlmab siis nii kasvuhoonegaasi heitmete kaardistamist, mõõdistamist, arvutamist, kogu selle andmehalduse loomist oma jalajälje haldamiseks siis või kuidas siis paremini on. Ja juhtimiseks. Ja selle käigus ettevõtted näevad, mis on nende äritegevuse need punktid, mis on võib-olla mitte nii loodussõbralikud ja peavad otsima neid alternatiive, kuidas asendada siis need olemasolevad tooted-teenused loodussõbralikuma alternatiiviga. Nüüd muidugi on väga lihtne, eks ju, et Euroopas on meil kohe jõustumas tegelikult väga suured ja karmid regulatsioonid, mis tegelikult ideaalsel ajastusel koos ka ilma vingerbussiga see aasta, kui ka mis suunas pilgu kõikidel ka elektrihindadele, et mis toimub, eks ju, elektrihinnad hüppasid lakke, millest see tuli kvoodi hinnad, CO2 hind on müstiliselt kasvanud, millest see tuleneb ja nüüd järsku kõik hakkasid mõtlema sellele. Ja nüüd, kui minna tagasi sinna ettevõtlusele, et pandeemia oli ju ka täpselt samal ajal, nüüd kus ettevõtted pandeemia valguses hakkasid vaatama, et mis takistab nende tööd.
toimusid mingisugused tarneahela muudatused, näiteks midagi siin koroonakriisi valguses transpordiga, logistikaga jõudnud kohale, hakati vaatama nii, mis asi see kohale ei jõua, kust see pärineb. Ja võt just see, kust mingi asi pärineb, see ongi see rohepööre, et sa saad aru, et see asi, mida sul on vaja kasutada oma ettevõttes, äritegevusel, et sa saad aru, kust see pärineb, kas see on eetiline, kas see, kus see tootmine toimub, kas seal on kõik korras, kas seal makstakse töötajatele makse, kas on inimõigused kaitstud, kogu see sotsiaalne pool, lisaks sellele, et kust see võetakse või hangitakse. Tahad sa, Alar, selle rohepesu jutu juurde miskit lisada? Jah, et see, mis Elin rääkis, on väga õige, et ma võib-olla tooks selle küsimuse, et kes üldse see valetaja siin on? Et kes on valetaja? Just, et kes on siis see rohepesija, et kas ta nagu pahatahtlikult tuleb ja teeb, kindlasti on pahatahtlikuid, eks ju, meil sotsioloogilistest uuringutest siin teadlased kindlasti toovad mingi numbri välja, mina ei tea, eks ju, aga minu tunnetus on see, et ikkagi palju tehakse teadmatusest. Ma olen täitsa nõus. Mitte nagu pahatahtlikkusest ja mingi hästi lihtne näide, et telime netist mingi ägeda ökokauba, kus on kõik hästi roheline nii, ja siis ta tuleb kohale ja ta on nagu 10 pakendi sees. Nagu üks, teine ja kolmas ja üks on nagu hullem kui teine, üks pakend nii-öelda, eks ju, või on mingi komposiit, mida ei saa isegi taaskasutada. Ma ei usu, et ta keegi pahatahtlikult tegi seda. Kaup ise on ju aus ja äge, aga ta ei osanud nagu mõelda võib-olla edasi sammuka sealt, eks ju. Et minu see mõte on siukene, et see nagu mustvalge skaala siin täna ei sobi, et kui me see sõltlase paralleel tuua, siis ega siis see ei aita, kui nüüd tembeldada või nii-öelda oksa tõmmata inetult öelduna. Pole inimest probleemi, see oli eelmises ühiskonna korras selline ja lähenemine. Seda nagu ei tahaks, et pigem nagu suunama, õpetama õigele teele. Ja kuna mina nagu töötan nagu riiklikus või sihtasutuses, mis on nagu riigi omandis, siis mina näen nagu seda vaadet, et me peame lihtsalt looma võimalikult lihtsad süsteemid, institutsioonid, mehhanismid, regulatsioonid, et see oleks nagu inimesele lihtne lahendus, et täna see teadlik valik on keeruline. Me peame selle teadliku valiku tegema lihtsaks. See, et Elina tõi sisse võrdluse paralleeli siin selle kõrge elektri hinnaga on minu meelest nagu super, sest mäletamist mööda 2011, ehk siis 10 aastat tagasi me tegime taastuvenergia 100 esimese versiooni siis sellisest teekaardist, millest tõdesime, et soodsa elektrihinna saamiseks tuleb ja peab investeerima taastuvenergiasse. Kui seda mitte teha, siis elektrihinnad kallinevad. Täna me oleme olukorras, kus nii-öelda täiusliku tormi tingimustes kõik asjad juhtusid kokku, eks ole, madal hüdro, vähe tuult, kõrge gaas, kõrge tarbimine, kõik sattusid nagu kokku ja see nagu näitab väga hästi seda võimendab seda. Aga põhimõte on täpselt sama, ehk et daamid ja härrad, see ei ole nagu jutt sellest, et asjad võivad juhtuda, asjad juhtuvad. Ja rääkides nüüd sellest rohepöördest ja mitte rohepesust, eks ole, rohepesu vältimisest, siis minu jaoks on siin nagu kindlasti küsimus konkurentsieelisest, ettevõtete konkurentsieelisest. Kui sa seda täna ei tee, siis sa oled konkurentsist väljas nii-öelda, ma ei tea, 3, 4, 5, 6 aasta pärast, sõltumalt sellest, mis äris sa oled. Kas sa kinnitad, lükkad ümber seda? Ma täitsa kinnitan seda, et kui sa täna ei vaata oma äritegevust natuke teise nurga alt, et praegu oli lihtne, kasuminumbrid kõrged, ostan siis madalad oleneb kellelt, eks? No loodame, vaatan positiivselt. Et äritegevus on positiivne täna. Aga siis ongi see olukord, kus ettevõte saab aru, mis, kuidas toimub tema äris.
ja mis on need alternatiivid. Need alternatiivid võivad olla ka soodsamad, sest sa täna veel ei tea, mis need on. Näiteks sul tekib mingeid jäätmeid, mida sul on võimalik kellelegi maha müüa, sest täna on nagu prügi hinnas, eks ju, enne oli see kellegi teise probleem, aga nüüd on see ikkagi, et sa pead vaatama natuke kaugemale, et nüüd ongi, et sa laiendad võib-olla oma äritegevust. Ja see on küsimus konkurentsieelisest ja nüüd sinu jutust, Alar, püüdsin kinni selle, et see nii-öelda keeldude, käskude, karistamistega asja juhtimine ei ole see, kuidas seda süsteemi juhtida, sest tegelikult on ju küsimus ettevõtete konkurentsivõimest ja missugune ettevõtja tegelikult siis tahab oma konkurentsivõimet nagu halvendada, eeldatavasti mitte keegi, ja see on nagu küsimus sellisest juhendamisest, õpetamisest, sain ma õieti aru? Jaa, eks ta muidugi on sümbioos, et mingitel kohtadel need keelud ja käsud tulevad ka mängu, eks ju, et kui aga kus see piir on, et ei hakka siin detailidesse minema. Aga ma korra segan sind võib-olla, et ma laiendan seda mõtet, et eks ju, et praegu ongi lihtne, eks see rohepesu teema on, et sulle tundub, et siin Euroopas on maru kallis kogu sellega tegeleda, et viin siis oma tehase kuskile kolmandasse riiki, kus ei ole need regulatsioonid nii piiravad, aga üllatust, arvatavasti peale COP26 kohtumist kuuleme sellisest asjast nagu CBAM, mis on siis süsinikumaks Euroopa piiril, et tahes tahtmata, kas sa soovid või ei soovi tegeleda oma selle ettevõtluse jalajäljega, see lihtsalt tuleb regulatsioonidesse sisse. Ja ma tooks veel ühe selle samad nagu jätkuks, nagu tooks selle, et jah, see tuleb meile sisse ja me peame mõtlema sellele, mis on nagu tagajärg mitte tegelemisel. Et kui nüüd seda sõltlase paralleeli tuua, siis minu arust see elektrihinna näide, mis sa siin tõid, Peep, oli väga hea, et see elektrihinna tõus oli nagu esimene niisugune nagu märk, et see, mul on paha olla. Et ma nüüd ei saanud oma mingit doosi kätte, mul on paha olla ja esimene reaktsioon oli ju see, kui me vaatame, poliitikud läksid ju kohe, et ei, me peame selle rohepöörde nüüd seisma panema. See on saatanast. Et jah, et selles mõttes täitsa inimlik ja siin on täiesti paralleel sõltlasega saab tuua nagu. Üsna karm paralleel muidugi. Üsna karm paralleel, aga jah, et kui me tahame asja lihtsaks teha, siis me peame tegema. Ja millest üldse need kvoodi asjad üldse tulid, süsinikukvoot tuli alguses ju sellest, et olid tehased, mis reostasid kohalikku keskkonda, toimisid happevihmad, loodusreostused, inimesed jäid haigeks ja siis, et reguleerida seda, kuidagi vähendada seda mõju, ettevõtluse mõju, selleks loodigi see heitmekaubandussüsteem, mis on nüüd nagu väga laialt levinud. Aga päeva lõpuks kõik taandub üksikindiviidi või üksikisikute nagu käitumisele, kas ta on siis ettevõtluses või igapäevases oma elu korraldamises. Nemad tegelikult ju viivad seda rohepööret siis kas ellu ühel, teisel või kolmandal viisil. Ja nüüd ongi see küsimus, et Alar, kuidas sa näed üksikindiviidi rohepööret, et mida teha ja võib-olla siis hoopis vastupidi, mida mitte teha? Jaa, et ütleme, enne kui me siin üksikindiviidi tasandi jõuame, et siis võib-olla ma toon korra selle, et kui meil, kuidas seda nagu valetajat ära tunda, lõpetan selle eelmise ära, et siis ma lähen sujuvalt üle selle üksikindiviidi peale, et siis et selle valetaja äratundmisega tegelikult ei ole ju muud nippi nii-öelda kui see, et kui mingi asi kõnnib nagu part, rääksub nagu part ja näeb välja nagu part, siis ta ongi part. Ja siit me jõuame selleni, et see on niisugune nagu suur üldistus, aga nüüd üksikindiviidi tasandil ma arvan, et siin kehtib see põhimõte, et iga liigutus loeb või ütleme, et maailma muutmine algab iseendast. Et me ei saa mõelda, et meie väike Eesti siin, et võrreldes suure USA või Hiinaga, meil ei ole mõtet midagi teha. Et mina arvan, et iga liigutus loeb ja alusta iseendast. Iga okas loeb. Elina? Mõtle globaalselt, tegutse lokaalselt. Absoluutselt iga teema kohta. Daamid ja härrad, see oli tänane rohevälk nende teemadega rohepesust, rohepesu vältimisest, õigemini kliimaneutraalsusest ja rohepöörde edukast saavutamisest. Järgmine kord on meil uued jutud, vaadake meid uuesti. Tänan vaatamast! Aitäh!